Tisha hai ani ketal blog lam sopirana angkai ang tabuk ko borai azar khanya nai tongo oro borai na kha angkai tei oro hangga ko ketui kaham na kha angkai abo angkai paspuran rok gorom elaichi rijak angkai tabuk thok tungya kho thok tungkha risinai asuk to kaham ko sungna ringa just simple recipe ta achar sana muchungko jongkhang kaba amni bagai hingga norong nai tongdi isinai thok tungkha oma pero oma paspurun tamsa per samo prak oi खाता वो खबर इशी नहीं तलाव चलते हैं तो रखा था angka garis ini cabuk thok sini ko oh my god